Hello, hello. Welcome to my channel. Hello, hello. Welcome to my live stream once again. Muntina leiset kolning la um ka nam mite ho jouse, nabonchauvin nilhah pha. Min's Kuki Zalengam vlog a konin ka ngailut nau le ka janau salam kahin bol uve. Bol hon ta. Tuni lha hi ka tu ka chate ho toh live kahin bol diu ahin. Chomkhat anomna in ana ve khom kit taute, guys. Hung lut thei thei hung lut un. Amel hoi hoi ho hung kiso toh hi chai. Amel hoi nahung so ta. Advertise bol do ha. Kanu a ding no amel hoi pen. Na mel lot pi chu. Ama kiso. Ama hi a hoi mo pen he. Keini kilo leu chun pha di hi. Pa hoi hi chu la. Kei hoi ri ta. Na min un sei teu khat ve. Na min un khat ve sei teu. Kim Rose. Kim Rose. Kim Rose. Na lut phat le pi nung hi dam. Ina, doctor. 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 Ol pen ji o. Kana kheng di di ji. Kana kheng do e, guys. Kanunga ho he ve vo, guys. Hoi mo da. Line sa no nang ni. Nahi na pu. Ka chunga pa hi veo. Ka nui a pa hi. Ka nui a pa hi veo, ka pa hi. Ahoi mo dan ka khe kita sa. Ahoi dan dan ta. Pa duty pu jong hat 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 dan. Ahat dan. Papa duty pong ha na ha na le. Amo dan. Bo de. Be ba kis be. Be ba kis ko. Be be be. Hello guys. Na tau te chu na chun. Subscribe bol nailou hon jong. Ngailutna nei ten. Like, share, subscribe na bol chen lang. Like, share, subscribe. Tu jana subscribe bol a ka chi du he. Ba. Ne thina ka chi du. Sum chu kon tu do diam ti le ka palin tu do de. Ha palin ne thei ko chok te. Ne. Ka chok tang ba. Nang suma. Suma. Nang sun pita. Money, money. Money. Aban video phat le, ka jong no te se se to hin, kan bol de ve, guys. Three X spicy kan e do. Ani jo lo lo. Mola ka bei ding. Malcha. Kha tha kan bol diu. Competition kan bol diu. First la la chu. 500 ka pe ding. Ane chai chai 500 ka pe ding. Ane chai lou lou mol ane ding. Sum in that vo, guys. Sum in that vo, vo. Mukbang ko bol na diu, diu. Na pa bin wa chu peng peng tang. Khin do, khin do. I kiss my classmate. Khin do, khin do, khin do. My papa is here. Pa. My papa is there helping. My mother is cooking. Yeah. Khin do ta. Kung fu bol i tai. Chilo bo, khala. Yeah. Hello, leiset kolim kadam mite ho jouse. Idam ji diu tahsan umin. Kei jong kadam nan. Tulai hi huinun dan kisuh pon. Jeh hin. Mi jouse lunggel jong nom pon, mi jouse lungthim jong nom pon. Tulai thu kija ho. Tulai news vetna hile. Thupi dang tahtah asoh in, imu uvin. Jan hi la ang chun. Hesoh kei diu hin, eijong la gal lai hin. Hijeh chun kanam mite ho jouse. Lunglhadai pou te. Lunglhadai louvin pang jing u hitin. Chutah le, ngailut umtah le ja umtah, mun tina, gam kichena itopi ho. Nam pasal hangsan ho jouse. Nanam miten, taona in kahin jui jing un. Taona in kahin geldoh jing uvin, taona in kahin vaikonpi uvin, kahin vailhunpi jing uve, ti jong hi. Ana sumil pou hitin, hijeh chun Pathen songpumin vaikon jing u hitin, Pathen songpumin vailhun jing u hite. Ti chu, inampiu galjona ding u hi, eiho thahat vang le eiho chih vang, eiho bolthei vanga nampi lolhing ding hipon, ijakai neipa, Hingjing Pathen in aman galjona eipeh diu ahi ti hi kinem lou pou hitin, lunglhadai pou te. Gal le tol jeh in sopi u le nao tampi ahinkho ichan tauvin, nam pasal hangsan lailai jong ahinkho tampi ichan gam tauvin, chu hi gel lai le pon an um e. Hijongle eihon bolthei ma neipouvin, jongle ijakai chu Pathen in eihin lethuhpi diu ahi. Galmite a kona galjona, thahatna eihin peh thei diu ahi ti hi kinem lou pou hitin. Galjona hi Pathen a kon ahi, hichun aneipa alunglhai ahile imacha himo umpoi ti hi sumil pou hite, sopite ho. Muntina, muntin gamtina, leiset kol kimvela, gamgi china, sun le jana, thousi vaisi thoh a gilkel dangchah thoh a hinkho genthei daimanpi ho. Nam pasal hangsan ho hiuvin, chutah le ngailum tah jam tah vivi ho. Nangho jal hin, tuni chan geiyin, nanam mite ho lungmongin hinkho kimang thei nalaiyin, lungmongin akivaikon theiyin, lungmongin akivailhun thei e. Hijeh hin nangho jouse Pathen in naumna mun cheh a naching jing hen lang, hatna le hangsanna napeh jing hen lang. Welcome. Pau me. Lon te ta kan din ni chu. Sei ma bang chun. Tulai media hat mama jing tan. Media hat jeh hin. Adih, adih lou. Atah, atah. Atah ham, atah lou ham. Ajou ham ti hi akihe tapon. Hijeh hin media mandan jong chingthei utin, nam mipite ho. Hijeh hin, eima lunggel gel sei ding ngaito pou hitin. Video isem a hijongle, eima lunggel ngaito seiya. Viewers holna ham, ahilouleh jat jat holna ham khat na hi. Thil adon lou lou hi bol lou ding aphan. Hiti ho jeh hin nam sung u khat ve le hung boi, ahung boi lah lah jeh in chingthei utin. Hichun numei chapang nu nao chapang hon jong ahung kidoh doh til hon jong media la YouTube vel la nam thu hoi hin seida ji ven lang. Asei ding nam lamkai ho jam tah tah ho um in, hijeh hin chingthei un lang. Tuni khun jong Min's Kuki Zalengam channel vlog a konin jong avelin muntin gamtin a leiset kol ning le um ka nam mite ho. Chutah le nampi thupalai panpi ho jouse ka janau sang penpen kahin bol kit in. Nangho jal a hin nikho khat le nampiu kinepna kol ni hung soh tei ding ahi ti hi na nam mite hovin kinepnau len pen ahin, hihin Pathen a kingai jing utin, i umnau mun cheh a Pathen geldoh jing ute. Ti chu Min's Kuki Zalengam vlog a kona kahin seinom hintin. Hijeh hin tulai hi vlog ahung kibol thei tapon. Hetma bang chun boina neo neo akinei jeh hin Zalengam vlog hi aphat chan hung kibol jou tapon. Vlog hung kibol jou lou ka hi khat ve le video kahin sem jeh hin, nei nei them uvin lang. Video kahin sem jeh ho jong hi ngailutna neitah a eina vetpi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei jingin, chutah le like, share, comment nal tah tah hin bol ho chunga kipa thu kahin seiyin, chutah le comment nal lou tah tah hin bol ho chunga kipa thu kahin seiyin, ahithei le aban teng jong, aban teng le comment kiti hi media in vannoi min amu soh kei hin, hihin chingthei utin. Comment nal mo tah khat kamun, mo kasan hijeh chun amin tah vang chu kahin phah lou ding na. Hia hi comment bol dang chingthei utin. Mi video sem i vetna hile view hitin. I vet nom lou ahile thipbeh vet dau tin. I vet nom uva ahile ngailutna neitah in vetpi utin. Chutah le hoi hen lang hoi hih jongle nei support nau vetsahna jal in like in bolpeh cheh jing un lang. Chutah le nei hin tilkhou jing un lang. Tuni chan a eihin tilkhou jing a ngailutna neitah a eihin tilkhou jing a eihin support jing ho ka nam mite ho jouse. Chutah le ngailutna tah viewers ho le subscriber ho jouse nachung cheh uva kipa thu avel vel in kahin sei kit in. Nangho jal a hi kilolhing dei bouve. Hijeh hin ngailutna tah viewers ho le subscriber ho thase pou hitin, chutah le koitabang Min's Kuki Zalengam channel vlog hi subscribe bolna le um uva ahile seima bang chun ngailutna neitah a nampi ngailutna jal a subscribe neihin bolpeh cheh uva, like neihin bolpeh uva, share jong neihin bolpeh cheh diuvin jong avel vel in ngailut tah in temna hung kinei kit in ahi. I hung on dom phat na le vlog jong nal tah tah hin bol kit diu ahin, hijeh hin chomkhat na chu fishing na bol ahin, tua hi fishing season hin kichai tan. Tua hi bol mo pa jong le adap behseh tan na, hiche a hi kivaikon thei lou hitan. Jongle a season dungjui a hi thil hin bol diu hintin. Ana ngah hah nu hitin, lungning tah ana ngah hah nu hitin. Video kisem ho hi apat na achaina chan gei thanom tah a ngailutna neitah a nei vetchai peh soh kei ji diuvin temna hung kinei kit in, chutah le video hung kisem ji ho hi khat ve le asao hung um jin na. Asao hung um teng le hin kah lah lah main point lah lah ho hung kiladoh a. Hung kisuh chom ji vang ahi, achomna thei pen a hung kibol ji vang ahi khat vel le. Kah le 30 minutes, 40 minutes, kah le pung khat lang jong hi ahung um jin na, hijongle chu chu ana hethem utin. Ana gel se pou utin. Ngailutna nei tah in vetpi jing un lang, aban video jong nal tah tah in sem diu hin. Aban phat le hiche hi live a kan bol dem, le video a kan sem tho dem vang chu ka hepon. Keima life history na, keima life history kiti le, history kiti le, mi pao testimony ti dem na. Chong hi khat vel le kan pho ja ding hin, kan phon jal ding hin, hijeh chun hiche ana ngai ding jong hin, kigong sa ding in ana um un lang, i umnau mun cheh a, hiche video lolhing tah a i hin sem kit na thei diuvin jong taona in hin kop jing un lang. Ka hinkho thusim, ka testimony he nom tampi um diu hin, ahe sang nom diu hin, ahe lai, ahe nailou tampi um diu hin, hijeh ahi. Chuna pat a hi kan bol nom hin, hijongle ka changa kan bol lou ding hin na. Hi tulai mi tampin testimony ga kiti le achangseh a, room a guhthim a testimony sei jong tampi um in, mi ja lou a vang ken guhthim a kan bol lou ding, ka insung mite toh ham, kah le ka nu ka pa toh ham, ka ji ka cha toh ham toh open tah a sharing kan bol ding ahi. Hijeh a hi, thanom tah a na ngah jing u hite, ti chu kahin sei hin tin. Apatna langa chu tute chate toh chomkhat anopna kan bol u hin, ana gel se pou hite. Ipi chu hile, tuni lhah phat dinga live stream i bolnau Min's Kuki Zalengam Vlog a kona i na bolnau le i na sei thei chan u chu chan hin tin, leiset koning lam ka nam mite ho jouse i umnau mun cheh a Pathen in damna eipeuvin tin, eiching jing hen lang, adeh in nampi ngailutna jal a, ahinkho phal a, insung mi aji cha ngai tah tah dalha a, gamnoi thingnoi a hinkho genthei tah manga, gamgi chan a eitopi ho, nampi thupal ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, damtheina napeu hen lang, hangsanna napeu hen lang, Pathen in navaikon navailhun hetpi jing tau hen, ti chu achaina a Min's Kuki Zalengam Vlog a kona kipa thu seina le tepna kahin nei nom chu ahin, hijeh hin aban video phat le damsel a kimuto kit na thei dingin Pathen in umnau mun cheh a eiveng jing hen lang, eimapui jing tau hen, ti chu tuni jan phat na live stream bolnau a kahin sei nom hichan chu hin tin. Ahung lut ho, ahin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Pathen in phattheina boh hen lang, hiche i channel hi akhantou jing theina dingin nasatah a nangho support kingaicha jingin, mabana jong hoijo le phajo a nahin support jing diu kinem in. Hichun tuni jan phat in chan na chai phat nai te. Thanks for watching, guys. See you in the next video.